Раԥхьатәи шамбатәи аԥхьарақәа мҩаԥысит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы. Амилаҭтә зин системақәеи ҳаамҭазтәи адунеитә еиҿкаашьеи ҳәа хыс измаз жәларбжьаратәи анаука-практикатә конференциа мҩаԥган Аԥсни Урыстәылеи руаажәлар аполитикатә усзуҩ, азиндырратә ҭҵаарақәа рдоктор, апрофессор Тарас Шамба 85 шықәса ихыҵра инамаданы. Аус мҩаԥгатә еиҿкаан Аԥсуа ҳәынҭқарратә университети Аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи, Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси, Урыстәылатәи Кавказ жәларқәа рконгресси, аԥсуа Москватәи адиаспореи рыбзоурала. И во время войны, и до войны, и после войны он очень многое сделал для становления Абхазии. Его труды, которые сегодня опубликованы уже отдельным изданием, так сказать, вот благодаря нашим коллегам из Санкт-Петербурга, наши абхазские граждане там, значит, помогли нам это сделать. Вот там есть очень много оснований, на которых мы опирались, юридических оснований, когда мы доказывали право Абхазии на собственное государство. И вот эти основания все были разработаны и показаны в трудах Тараса Мироновича Шамбы. Тарас Шамба дравторуп хыԥхьаӡара рацәала аусумҭақәеи акьыԥхьымҭақәеи аҳәынҭқарра атеориеи апрактикеи, адемократиеи азин еиҿкаареи ирызку. Иара ҳтәыла ҳаамҭазтәи аконституциа аус адулараҿы илагала дууп. Тарас Миронович всё время, будучи народным депутатом СССР, делал очень многое для того, чтобы, когда придёт победа, представить проект Конституции нашей республики. Во многом эта Конституция, этот проект сегодня актуален. Тарас Шамба илиршахьан акрызҵазкуа аҳәынҭқарратә зҵаарақәа рыӡбара. Уи адагьы аус здиулоз аматериалқәа аҵак ду рымоуп Аԥсны ахьыԥшымра азинтә шьаҭақәа рышьақәырӷәӷәараҿы. Уи документк иаҩызоуп аԥсуаа ҳзы ҳәа азгәаҭан аконференциаҿы. Он многое сделал, больше всех, конечно, но среди тех людей, которые создавали это государство, его вклад тоже определённый, немаленький тоже есть. Большой вклад, конечно, его научная деятельность вносит, но особенно хочу подчеркнуть вот эти правовые основы независимости Абхазии. Это, ну, такой хрестоматийный документ, который с юридической точки зрения разъясняет чётко, какие права на независимость есть у абхазского народа. Ефрем Ҳагба Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы аспирантуреи аусуреи еилаигӡоит. Иара азиндырратә факультет астудентцәа дрызаԥхьоит амаҭәар ашьаустә зин аԥсышәала. Дасу иаҳзымдыруа, ибжьажьу ҳдыррақәа хадырҭәаауеит ас еиԥш иҟоу аконференциақәа ҳәа агәра ганы дыҟоуп арҵаҩ қәыԥш. Ефрем Ҳагба игәаанагарала, Тарас Шамба иусумҭақәа цхыраагӡа духоит аҭоурыхҭҵаареи азиндырреи знапы алаку аспециалистцәа рзы, еиҳарак уи аусхк аҿы здыррақәа реизырҳара иашьҭоу астудентцәа рзы. Знапы злаку адиссертациатә усзумҭа аҳәаақәа ирҭагӡангьы, иара иқәгыларақәа, икьыԥхьымҭақәа изныкымкәа схы иасырхәоит, избанзар Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымзаара иахьатәи аетап аҟны аҿиара, раԥхьаӡа аҩыраҿы ахцәажәара иалагаз, раԥхьаӡа азин аганахьала аршаҳаҭра знапы алазкыз дреиуоуп. Убри аҟнытәи урҭ аусумҭақәа даара рыхә ҳаракуп ҳара азиндырҩцәеи, насгьы, сгәанала, аҭоурыхҭҵааҩцәеи рзыҳәаны. Аԥсуа милаҭ ахеиқәырхара ианаҿыз аамҭазы Тарас Мирон-иԥа илаз адипломатиатә ҟазшьақәа ирыбзоураны ижәлар акыр ацхыраара риҭон. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага актәи амшқәа рзы Нхыҵ Кавказҟа дцеит. Хатәгәаԥхарала еибашьра иаауаз ргәыԥқәа реиҿкаараҿы илагала дууп. Аибашьра ианалагаз еиҿкааз аԥсуа-абаза конгресс ахадас дыҟан, уаҟа 25 шықәса инеиԥынкыланы аус иуеит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс анапхгаҩы Муса Егзак иқәгылараҿы иазгәеиҭеит Тарас Мирон-иԥа иус еихаҳауа ишаарго. Все его начинания, весь его опыт, он сегодня является для нас вектором дальнейших шагов, вектором успеха. Успех работы с нашим этносом, с населением не только Абхазии, но и с соотечественниками за рубежом возможно только в одном случае, когда наша большая семья, она единая. Аконференциа алахәылацәеи асасцәеи идырбан Тарас Мирон-иԥа Шамба иԥсҭазаареи иҭҵааратәи ирҵаратә усуреи ирызкыз Екатерина Бебиаԥҳа лархивтә видеонҵамҭақәа. Лара лықәгылараҿы иазгәалҭеит, ас еиԥш иҟаз ауаҩы аусеицура насыԥны ишылыԥхьаӡо. Астудентцәа ирабжьалгеит ауаа нагақәа ирызку аматериалқәа реизгара акрышаҵанакуа, уи анаҩс ишҭоурыххо. Ахаан ихы шьҭыхны икӡомызт. Ихы ҳара иҳаҟара итәуан. Ҳа ҳахь длаҟәӡомызт, иара иахь ҳхеигаларц даҿын. Ари зегьы насыԥ дууп, еиҳау ыҟамзар ҟалап. Хочу обратиться к молодым. Наш народ, наши люди уникальные, известные. Их надо снимать, записывать, пока они живы, пока они рядом с нами. Аконференциаҿы иқәгылеит Тарас Шамба хаҭала аус ицызуаз иҵаҩцәа, иҩызцәа уҳәа. Зегьы еицырдыруа Урыстәылатәи аполитик Сергеи Бабурин Аԥсны даара пату иқәуп, Тараси иареи иҩызцәа бзиақәан. Аха иахьа Бабурин иқәгылара аҵарауаҩ иусумҭақәа рыҭҵаара акәын изызкыз. Я выбрал такую тему, связанную с национальным правом, с международным правом. И хочу прежде всего напомнить, что право, исторически рождённое как оформленная мера свободы, она всегда является конкретно историческим явлением. И когда мы говорим о том, что национальное право — это совокупность правил поведения, выражающая государственную волю общества, направленная на регулирование общественных отношений и защищённая государственным принуждением, мы не должны терять из вида понимание смыслов. Зегьы бзиа еицырбоз, абаза жәлар зегьы хадас ирымаз, зыԥсҭазаара зегьы зыжәлар рыбзиабара иазызкыз ауаҩы лаша, ауаҩы аамсҭашәа иакәны даанхоит дыздыруаз ргәалашәараҿы. Сима Аргәынԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.